khuyên thamay thamay nâng hai thà xã cùng anh trả chiết bàn biên cá cao tô chấm po mình bên chất chấm po cá đài mình ao cái nắp bạc lên tiền chiều đồ bắt chân nào trà nước nông phong nâng nước nông nâng đáy dương biên ta ta biên bờ tây bờ mát đài mình sợ bài đài biên cá cao tô chấm po bất tế cảm chỉ đại ban mình ao ở cô châu bó đại mình ao cái nắp bạc lên tiếng chùa đường bạc nào chả ôn mình rong ôn nói xôm chui ở bằng hai cái này nên mình tịnh máu tham biên bộ màn bất tế đại ở cao tổ trong bộ độ bọ lục hồn sàn nha bạn ở trên đầu bóng sông nhiều điều su bóng lại sập rú lại sông nhiều điều su việc mình bóng đá hay sông nhiều điều su bóng mai bóng ô này cầm bóng tam đan ca lai ở trên bị phê ở bóng lục thiên xăm lịch sĩ ở không về từ ca giờ đây để bóng ô đứng ngay về từ ca giờ đấy cứ riêng rồi sập ná cứ thẻ tất cứ bị phía trán cứ dụ chuẩn dân làng chạy về kia làng hai cái dương miền thiên bắc trên xe thiên bắc đại ở trạm công rồi mới có thiên bắc bài ca sắc xa ấy cứ dương miền thì chạy kia được không ở về từ ca giờ đấy này bông mori ở môn đường châu tập đó là thiên bát hay rừng mưa có sầm nua để bông mansu nhưng mà nếu nhầm sôm trầm lặng tích hà ngày ní ngày thì buồn mị thuận ná cứ chỉ khu để chỉ sẽ buồn chín ngầm để cả bát bông tận đây cầm chỉ cào là chỉ cả sau đại mui rồi bò dương chỉ chuẩn chỉ khăm ái hay dương nơi để trong trăm thì vì ní hay dương nơi trầm lặng rồi chín ngầm hay đi bông ôn man khơi nhảy bông ôn khăm ái cầm chỉ cào có rong kru mình tên bị cả phượng ba bìa nhà thua Việt Nam chẳng khnông khnông niêm khnông dịch chuẩn chỉ khăm ái hay nhưng nơi để quan tro sẽ cả bảo phía bom ôn cam chỉ cáo khnông ca tim ti ở sật sầm rạch sật thưa ca sật riêng sật group sát na ai kinh sinh rồi nhưng mà khơi nha sập ngay nâng quạt bảo bạ mình tên nó về để quạt trong riêng vì sao khăm ai cái đôi chỉ group vị thi sát na ai kinh sinh bài phật pháp sát na bài ở riêng chỉ khăm ái chẳng quạt mình ca làm bạ hay mình ca chập chong mình ca cầm riêng cầm hai mình ca sầm lập ไอ้จะดาภัยก็ยังเคยการต่อสู้ระบบขมายการจีครอบนักการประเทศได้จังตรองถึงเลยนี่ขยมจีจนจิตขมายดีนี้ขยมทรงความโตรรอสการแบบเพียบระบบขมายการจีกราวเลือชาอันตะจิตได้ในขนงการจีกราวได้ดำไปจีการต่อสู้คือจีในมัตรุในการต่อสู้มวยได้ยังมันบัดบองตะได้หายหายยังนักทุกการกราวโชว์ต่อสู้ดำไปสุดเสรีเพียบระบบยังบัดตลับเตอร์สมนูระบบบองมอริมูระได้บานสู่ขยมธาตตามีประเทศนาได้เคาะจัดยังการบอชนาในกัมพูชีขยมโซมปรับธาประเทศทมถมประเทศอาเซียนบองโอนบัดควอเลส่งไปแต่สถาบันอาเซียนจีสถาบันประเทศจัดค้างนั่นก็เกี่ยวตัวประเทศยังบอชนาอ้อมันอ้อไม่รุมลีปะช่างไม่ก็เกี่ยวมีนสับติงในแหล่งกายได้ปลุกไอ้ยังอาเซียนยังมีนรัฐธรรมนูญมันลุกได้ขนมนโยบายเต็มขนมประเทศบอลนามวยปัจจัยเอาไว้ได้เคาะจัดคือประเทศจำนวนทุ่มทุ่มเลยไปพบโลกอุติฮอโดยที่สหกรมรมสหรัฐอเมริกาประเทศอาลามองประเทศบารังหายหนึ่งมีนประเทศออสเตรเลียได้ในอาซีโดยที่นี่หนึ่งให้หนึ่งมีประเทศทำไมทำไมกลายกลายติดอุติฮอโดยที่จักรภพอังเล่กบันสมัยการเคาะจัดให้ทำไมทำไมนี่คือสถาบันอันตรายได้ที่องค์การทุ่มจริงเกินเลยพบโลกคือองค์การสถาปิจิตนั้นก็บานเจงได้ลายการเคาะจัดจมพัวการบอชนาทในปฏิกรรมจีได้นี่คือประเทศได้เจงได้ลายการเคาะจัดจมพัวการบอชนาทในเป็นขังมุกเนี่ยได้อาวัตมีระบบคณะปะประชังมวยได้มีสมเลงในขนมประเทศจีดจึงแปะกระดานก็ได้กวาดมีสมเลงในขณะมูลฐานระบบกวาดให้กวาดเตรียมคลุนสำหรับขณะจีดบรรใต้เดซาลุคนไซน์กวาดคลายเนี่ยประเทศตะปไตยคลายบัตรบางอำนาจในขณะจีดก็กวาดปราเลกรุปสับแบบยั้งมันเอาขณะปะเพลิงเตียนโจรมการบอชนาทมาหายยืนในจะเจคเนปต่อเตี้ยท่าตาเป็นแต่สหกรมอันตรายชีตมีการเคาะจัดนั่งตายืนหนึ่งจูพอลปะปอลไว้คลาบาทสมองคุณจะเอาคนบอลมันร้องและบานบ่อสายก็โดยเฉพาะบานโจรมในโคบจัดสบุญชนำในการบัดบองการไปเชื่อกราวจ้ะนี่คือยังผสมช่วยรวมพองได้จ้ะแล้วยังผสมออยเละจ้ะสมช่วยโดยเฉพาะบันไทม์ก็บ่อสายจมพูสากลมันตราชีดขอจัดจมพูการดิบจอมอชนาในการไปเชื่อตาบอลสายโยคืนอย่างนั้นได้ได้กี่บานมีสิ่งใดทลายการมอครุปติโดยเฉพาะปุ่นจะดามจ้ะจ้าสำหรับนิยมนิยมโยคืนท่าสากลมันตราชีดจากเชนเซกได้ทลายกาเมาจมพูการปชีเยื้องได้มันอันอนญาตเอาก็จะบอมันอันอนญาตอะไรกันนะปะเพื่อเตียนโจรมกาบชนาจ้าวิตรหายได้ซาตายยึงมือสัตว์มือการเดียบจอมบชนาในขนมปฏิกรรมปชีเมื่อเติร์ดูจีหะมันระลุนซะจ้าได้ซาตะโกโจบอดูจีโลก
lúc mình vừa prom cho bố cái nắp bạc phương tiện dương có đăng phí mù hết đại cái nắp bạc phương tiện mình ban cho rùm cả bạc chân nào vì hạ bây đôi chì ca rùm lụp sất nâng rùm lụp rọt thầm nốn chà nè khăn ông bật tế Campuchia hỏi xe mà nâng ca rùm lụp sất nẹ quam trô cái nắp bạc chẳng đại mình rồi hô ta đó là chà chật bì liền nè chà mùi bình tiện nô dương có bàn đăng đại thác bật tế Campuchia rồi bao dương cứ cổ rộp nớ lật thị bạc chìa thập tài chà cô bàn tay chà nếu bên đi cô cho bó hay nâng ở nạn được non được nông bà tế Campuchia bàn bằng hai tháng bà tế Campuchia bao dưỡng cứ mình là thị bà chia thập tay nụ tiệt tệ chà hỏi mùi bình tiết cứ smile nâng cam mình có rút nơi sân thị sinh nhà tì cổ Paris phong đài chà chà ạ con bọn sài bàn bọn sài nhàng bọn bài chung phù ở xã cổ môn đã chết đại bàn ở trên dịch đại thái cá mình ở bên chất chung phù cá mình ở cái nạp bạc lên tiếng chủ đồng bạc nào chà nên cả đôi chị ca ở xâm lạp bạc chị tập tay nơi cảm bạc chị phóng đài bởi dương bờ xuyên thì dương mưu tới từng bước bạc nên cứ chị mình tầm mên chia từng bước đại căn bạc tế căn bạc chị tập tay tế chà ôn mình rong là ngày bông có sâu mọi ôn chui ở bằng hai mình tích chàng một lần chui ở bờ thiên ở bót tha thay thay nên bông sâu mở chân nắp aron để tha lúc bờ thiên ban tự đo là bờ tây Malaysia chả ở riêng cái lái nâng bông nơi bà đang to cả đôi chân ở giả rót hay bông chỉ dụng chuôn ở chân nào mình nè đại tam đan ở lục bờ thiên cả đôi chỉ châu rum bỏ đồng biên nơi cả bờ tây không bờ tây chỉ chân hay bông sôm chui bỏ sai bằng hai nâng tích bờ biên dương khơi nhất ha nơi Campuchia miền bọc muối miền cà sọc sai bò là miền muối ban để dây tha ở lục bình thiên từ đời mình miền cà mình đây ở trên đào mình chăng bò là miền nắng tay tay để dây kho bị cà bận chăng sớm bà ôn mình rong bà ôn chui bằng hai đồng bay ở bên chia bộ đoạn nhưng mà chúng đuôi này quận mình tuần đang cà bận nắng chui bằng hai thả tại lục bình thiên ở tại đó Malaysia nắng á ta ở chỉ hạt cà hay chỉ pho chấm đánh hay chỉ bật cà bạn nào là đại ôn bạn bỏ bom ôn từ đằng tha lộ khôn sáng cơ quạt thua ấy ở bài chất khuôn quá đây có ảnh dụng bị thả ca tút rưu môi có bị thả tầm nẹ tầm nong ở xem xem tiệt đôi lục thiên quản chơi tờ Indonesia bột bởi những lục thiên tờ chơi tờ Indonesia cứ chỉ đúng thò mặt đá bàn tay bởi bẹo quan trọng mình ca tút để xa ca tút Indonesia chứ năm đi cứ kê chìa bật thiên là diễn chấn dương trong dạy ở vây đại chìa cô đi ra anh à cốt bọc bật thẻ diễn bà sân chỉ nơi đặc nom miền mê đặc nom đại ca miền mê đặc nom cùng mình đi em xem trên không đồng bằng là diễn nữa à diễn ai nhưng mình chuyên tâm mục bàn lươn đội ở với đại ca crom tốc bò xa mà chắc là diễn mình đi mối hà ơi lục thiên xong là xí cứ chia mình đúng mình nhẹ đại là diễn mê đặc nom mà diễn xem xe tiết kiệm đó đầm lấy chẳng kỳ trong sắp đáp kỳ trong chủ chê chỉ mùi nâng lục thiên bẹo con chỉ mùi nâng lùm ho sật thị mình đúng nâng đồng bằng là diễn và đôi chứ không bật tay cam chia toa bụi quát đôi chuyện đầm nang môi nên bà tay cam chỉ chân khăn ông niêm quạt chỉ mê đặc nòm này vô bài để kê tổ tuốt qua chiên xài dập chân này đôi khi niềm hai mùi bình tiết thamay thamay ní bóng ôn khơi nhây lộ bà thiên xong này xì bàn chơi tờ Indonesia bàn chơi tờ Malaysia mùi tiết đại càng chơi tờ Malaysia ní cứ chỉ rương mùi đại thuộc hôn xài nâng quạt cắt đau mình tên đau mình tên hai bóng ôn đăng ấy hạt ấy bàn lộ bà thiên chơi tờ Malaysia rộp tam ca anh chơi rộp bật thiên đại quát cái chi bật thiên món á bật thiên cái nạn cam ca nơi rót sập phía chiết là boss Malaysia nước đại bẹp quan chủ mới nước tầm nhẹ tầm đông ăn trả chiết nắng pin nước chạy cam chấn quát chơi lô bật thiên đạp bay từ che đạp bay từ đạp mặt tay dọc bò khnien khnông niêm chỉ mật phẹp phong khnông niêm chỉ nhẹ này dọc bay đại nó khnông đầm bò là diễn đôi khnien phong chấn nhưng cái thang ta lô bật thiên tới nắng chỉ ai kẻ trốn rưu mui có tam càng chơi chấn nhưng cất lục hôn sáng có cất phần năng tới có đơn này à nó không xong dễ phần năng còn tay lục hôn sáng có ạ sốc chất đi có cái đáy chất mình tên hay nhưng mơ khơi sẽ cầm phiếu quạt đại còn là lúc thiên đó mà là gì á sự than tu mai nó khơi những đơn này sẽ xe lịch cất phim phim từ ở cơ xuống ca bỏ tê ở Malaysia phong là bây giờ chắc chay đưa nâng đập bê thoa mà nãy thật nạ rốt thầm tài dương chìa đi thả thì họp cái cam một chiếc chỉ rọt mùi Malaysia chỉ rọt mùi đạp bê cùng ai tầm nhẹ tầm nông rồi viên rọt nâng rọt nâng minh ca precha khăng cứ kể từ đợt tranh đấy khăng cá mũi đầm bay ai lộ khôn sai đấy thu chật và ta nhưng chưa chết tha lộ khôn sai còn như vậy lừa po tôi được tua tha thu chật tháng sợ bài chật á đại kết đánh tranh pi Malaysia ấy nữa cứ quạt sợ bài chật và đợt của ấy quạt ở bàn đặt tua được nắng cái thiết bất kỳ quạt là phải chạy tha lộ thiên sao mà sĩ ở miền ca mà chốn chỉ xa thiệt nãy hay lộ man trả chạy nhỉ hay ca trả tranh bao lộ tiền nắng không niêm không chỉ sợ mà chắc ở đôi chỉ đằng rướng cứ ta quạt chọc pe cả cam nơi mà lấy gì có thể chạy trên những quả miền rừng ấy để qua thở nơi ở trạm và tên nâng
mà khai pi khai là dương đằng ấy đã chọc về cả cam pi ngay bảy ngày quạt thường chơi tới bờ tây bờ đắng hay quạt bông quạt bông ôn đằng sau quạt tới bờ tây bờ đắng quạt mình về sẽ cả cam bao quạt tiếp quạt thường chụp sự má chụp bớt pi quạt thường chụp ấy tiền chứng nhưng đằng sau bây ta lục thiên tư đòi ai cái chốn rư mùi có lục thiên miền về sẽ cả cam tưng à nắng dồi mùi hay mùi bình tiết trong sông cặp đó là hôn sai này về đại lục và thiên tranh chỗ mà là gì có đôi chìm men thầm đại lục và thiên ấy xong bây giờ đại binh mùi hù cả đời cứ miên lịch khất là bọc ôn mưa cho bà họ đấy cứ miên lịch khất tranh pi cửa xuống hà tây bọc mà là gì mong phải chạy ha lục và thiên sao mà si có đôi chìa đại binh mùi hù có đôi chìa lại được non mà chẳng đuối nó cứ ai tranh chỗ mà là gì bê na cả bán này chứng việc đang sạp ấy nợ bê đại lịch khất play ca tranh pi cửa xuống hà tây nợ bê đại lịch khất play ca tranh pi thả bàn ruột như mới mối chứ bác chị này vô đoàn trái chuyện đó ngay bàn thái được hôn sáng của ạc dồn sạch ca bị thả ca tút nâng ở tầm nhạc tầm đồn ruột viên ruột mùi tiết rồi viên nẹp chia tập tay nâng nẹp chia tập tay nhưng chứng ngày nít nhưng chứ cần tham bà sân chìa miên lục hôn sáng cả đôi chìa bạc phụ quạt ông phung tài tam đàn ca lai đồ bò dưỡng xô mọi con vô trong chìm đỉnh ni hai cung bóng ca ở bất ca rưu mùi có quà miên bọt đất ở tì hò quạt hà mà là gì bật đánh lục thiên tranh mà là gì cái ạc bàn bật đánh lục thiên tranh sao hay là bây giờ tôi bằng cá qua là mình đặt đại không niêm luôn anh chị này dụ đoàn trái tôi này dễ bị xa nâng thì xa thiền nạn anh chẳng vì admin côn là thoa admin đầm lại ấy chỉ mới được nói mày để dương bằng cá qua là mình đặt chẳng tới vì thưa ấy lục hôn sai nâng can tạo đầm lại chỉ mới nâng bộ rọt luôn này mùi bình tiệt bằng ôn mình chạp ở rõ mấy quạt hà nập để quạt chụp lục an và Abraham quạt hà quạt này dễ buôn đòn chỉ mùi nâng lục an và Abraham bẹp quan chỉ mùi nâng lục sao nâng si tha cầm oi mà nẹ nâng chôn mà là gì dương xu mới tha quát chỉ nửa rằm trái mùi quát được chuốc nửa rằm trái và tay mùi tiệt cuốn na tay này dây ẩm pi sệt để cây plat đô vào thò này dây ẩm pi ca chùm nuôi sen sen rưu mùi của tháo và tay cam chia nhưng không phải tơ ca bị malê malê không phải tơ ca bị cam chia làm ấy đập đô kia tới mình ca chùm đánh từ bên từ mọc vì cuốn na tay này dây pi rương chân rương sốt tốc bô rọt ấy vì cuốn na tay dây rương chân và tay lúc hôm sáng bay chỉ dây tập dây nước bục cô mùi cột hay quát ปรับประเทศมวยกับไอ้ตัวโยบกุลมวยโจของประเทศตาไปมีประโยชน์ไอ้ดำใบชีดให้จังบันในทางโลกคนสายกว่าบางไฮปรับโปรตีได้กว่าถ้ากวาดขมิ้นเธอไอ้ดำใบประเทศชีดได้กว่าเธอไอ้ดำใบแต่บกุลลุงกว่านั้นกว่าอัศบายชิดได้เป็นในโลกประเทศโจมองดำมอนาจีนจังกว่าตาจูไม่ได้มองมาจีนกว่าเลยกว่าชมใหญ่เพื่อแค่กลางเงี้ยชมใหญ่เพื่อไอ้กว่าใหญ่แต่เปลี่ยนเรื่องทางกับไอ้ซ้ำในสีโจอาจีนให้สู้ถ่ายตาเกี่ยวกับอัดบางองค์กันเมื่อโลกประเทศโจประเทศมาเ
chứ mà này tha à diễn cái ắt đáp quát thế quát tay người tha bắt tay cam chế cái miết ắt thập bắt tay kì bắt tay đặt tay tiếp cái kê miết ắt thập bắt tay phía bắc kê đôi khi nè nhưng chẳng cái miết sét tu lục bát thiên cho rùm hay bắt tay xem xét tiếp cái kê nằng xoa công lục bát thiên đôi khi nè hay lục hôn sáng quát cái nhé miền bom ôn nhưng mà chính mà tệ mà chấm đun thay lục xăm nằng xí mình toàn nằng mà đo khmai phong tuổi lục hôn sáng cái đấy chật phần nằng bạt hay hay lục hôn sáng thế tay đã bao bay kli sầm lên quát nữa ผมเอาสมาชิกគាត់ទៅជជែកឬបកស្រាយអីពាក់ព័ន្ធជាមួយលោកសំរងស៊ីប៉ុន្តែគាត់លោកហ៊ុនសែនហ្នឹងតែងតែលើកឈ្មោះលោកសំរងស៊ីនៅលើគ្រប់ឆាកនៃដែលគាត់ទៅដល់ទីណាគាត់លើកលោកប្រធាននៅទីនោះវាដូចជាការប្រម៉ូទលោកប្រធានអញ្ចឹងអញ្ចឹងមិនដែលលោកហ៊ុនសែនគាត់កំពុងតែដើរខុសអ្វីដែលគាត់កំពុងតែធ្វើនឹងសប្ងាយហ្នឹងឯងតែដល់ពេលជន់ផ្ដាច់ការនៅពេលដែលខ្លួនឯងនិយាយអំពីគេហើយជេរគេថាគេអាក្រក់គាត់
ແລະຄ້າຄືສະຄະນະປະຈາຊົນຄ້າຄືສະໄໝຄືນາໂຈຍລູກຄົນສາຍດາຕើញໃຫຍ່ປິ່ງນັ້ນຖ້າກໍອ້າຍລູກສາມະຊີໂຈມມາອາຊຽນກໍອ້າຍລູກສາມະຊີໂຈມມາມາເລສຽບຕາລູກປະທິນໂຈມມາບານຕູ້ຂອງວິໄຊເອກຊົນຕູ້ຂອງວິໄຊເອກໍອ້າຍເຈີຍຍັງກໍອ້າຍລູກປະທິນຕະດາມາເລອັນຈັ່ງມັນໃຫ້ລູກປະທິນມັນຄ້າງມາເລຊີມັນກິອັດສະດັບລູກຄົນສາຍອັນຈັ່ງຕົກຫມອດລູກຄົນສາຍກໍຊາບຈະເມ
không ạ diễn nó quạt miên hai phần mũi để quạt ai chơi chỉ mũi nó diễn bán cứ quạt tham bảo sân cho ớt đáp quát quạt nóng về tô cục sẽ cái đây thay bỏ diễn nhưng chứng trong tay để bà bóng phố này nơi bê để dương chỉ thay được nông rọt mùi dương ớt miên sẵn mặt tập hiệp ấy từ ai kê sạp dương dương dễ kìm sạp dương pra tả cô này dỗ bài cô xong xí về tô ở đây thay cả diễn nóng vừa ai à diễn nóng ớt tâm mốc ấy chúng mình hãy tham ban là diễn cứ tới mình cảm thấy buồn khóc đôi lúc thì nó quá là xa lơ cả quá thà diễn đó là để luôn anh
đô rất thạc thầm nói nhé, đô rất thạc thầm nói diễn nữa, chứ mà mê được nó mà chẳng luôn không có thể diễn nữa, cứ chẳng đừng cầm nứt bọn lục sao mình si nhẹ để kia niềm chia thập vào tay nữa, cứ chẳng đừng cầm nứt pru thả ta thua giằng mấy là mấy diễn từ một rưỡi diễn khi những bom ôn bạc cát là cũng chưa mà pay cho năm này mà pay chương cho năm mà pay play sam sao pay chứ mà tham vi ắt từ một á ắt đôi dạ không mà rộp với bom khơi bom ôn khơi dạ không mà rộp với cái tờ p để kia room disna thì mỗi khi cái từ một lươn mình tên bàn tay dương diễn đi dương miên là rõm thay dương nó dứt mình tên á để ắt đôi giờ vậy thì dương cô đa bảo dương chứ mà đây tha rồi mày được ngon ok trong đáp cũng nịt nè để chla nè để che nè để cài hay để bơi lục sao mà xí trong rừng mình trong là hôn sai ham mày cái đó có lục sao mà xí quạt miệng đầm lại quạt không niêm quạt chỉ nè này vô bài quạt thọp sực xa ban cua chứ cái ai đầm lại quạt bạn trong chừng nịt ní cứ nhung sông bỏ sai phần năng sông ở quân អរគុណបងប្អូនមិនរងដែលបានបកស្រាយពីព្រឹត្តិការណ៍ក៏ដូចជាវត្តមានលោកប្រធានចូលទៅក្នុងប្រទេសមាឡេស៊ីចាប៉ុន្តែយើងនឹងសង្ឃឹមថាលោកប្រធាននឹងចូលដល់ប្រទេសថៃចាកាន់តែជិតកម្ពុជាទៀតចាហើយលោកអត់តន់និយាយទេគឺចាំឲ្យលោកហ៊ុនសែនគាត់ surprise ខ្លួនឯងអឺចុះបងលឺថាមានអីគេ B21អីណានោះទៀតអូបាទតែប៉ិតចំណុចហ្នឹងក៏លោកហ៊ុនសែន tập bất xa qua đầm biên rồi mới có ai ai cái rồi tu tập ở nước nông tại cam chia dương á bom ôn từ trăm ha cúp sầm đây là bom lộ hôn san vậy thì sao thiên nạn nó kịp bị crom bộ prai kì chẳng hạn bộ prai cái nó cứ cái về để lộ hôn san để chọc vào máu nó pi máu bay máu nó à đây clan cá nó cứ tranh chìm ra ông lê rồi mua chìm xa bắt xem xem nhá ai cái rồi tu kịp mới lấy cái an biệt chẳng mà đây ha cúp lộ hôn san vậy chỉ chụp nội mũi đã thôi bắt qua tận đó sự vật phía to luôn đó bộc quân mà nẹt cùng riêng sầm lạp bộc quân mà nẹt hay bộc quân mà nẹt nó cứ chỉ nẹt ai được nom và chia phần có đôi chia phần là coi ba nó bị thôi bạc bỏ đầm được cũng đặt nát nhưng cái thang ăn trả chiết kia đặt ngay hay chấm nịch nó có vẽ quan chấm muối là lục thêm toát được lục bằng phôn man đáp ấy để quạt bạc ở gì giờ đấy cứ quạt cầm phong thể sắc xa thà ta quạt ai cũng đâm nơi không có mặt nà hay bằng phôn cất mơ bộc quân mà nẹt đại quạt chỉ sừng chiết khmái quạt cát nó có thể cầm chia tiết quạt mình bán cát nó có thể nào sẽ cứ cát nó tay cầm chia máu hay quạt ai chơi được không có thể tuần anh má này ពេលដែលចង់ចូលទៅក្នុងប្រទេសខ្លួនឯងត្រូវគូបដិបកក្រនតែមានគំនិតខ្វែងគ្នាក្នុងនាមជាអ្នកនយោបាយបកពីផ្សេងគ្នាណាត្រូវបានរងគ្រោះពីក្រុមម្ខាងទៀតដែលធ្វើគ្រប់យ៉ាងកុំឲ្យគាត់បានចូលទៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាតើរឿងវាត្រឹមត្រូវសម្រាប់យើងជាមនុស្សហើយជាជនជាតិខ្មែរដូចគ្នាអត់យើងគិតមើលចំណុចនេះបាទសូមអរគុណចាសបងប្អូនអរគុណជាការពិតណាស់យើងមើលទាំងមើលរបស់លោកហ៊ុនសែនមិនដែលជជែកពីសេដ្ឋកិច្ចមិនដែលជជែកពីសុខភាពក៏ដូចជាការអប់រំយុវជនបង្កើននៅវិស័យសុខាភិបាលក៏អត់ដែលមានជជែកអ្វីដែលជាផលចំណេញទៅដល់ពលរដ្ឋឬក៏ជាដំណោះស្រាយដែលពលរដ្ឋកំពុងតែជំពាក់ទៅនីតិកំពុងតែអត់ការងារធ្វើក៏អត់ដែលជជែកពីរឿងដំណោះស្រាយនឹងទេឃើញការដែលគាត់និយាយមកគឺតែរឿងធ្វើម៉េចកំតិចបបឆាំងចាហើយពួកយើងជាអ្នកប្រឆាំងជាអ្នកជំទាស់ហ្នឹងគឺយើងជាមតិដែលរិះគន់ចង់ឲ្យគាត់មើលពីកំហុសរបស់គាត់ឲ្យគាត់ស្ថាបនាឲ្យគាត់កែខ្លួនគឺជាបំណងខ្មែរដូចគ្នាតែឲ្យគាត់មិនបានគិតពីបំណងល្អខ្មែរដូចគ្នាទេគេគាត់តែងតែយកយើងធ្វើជាសត្រូវទៅវិញអាហ្នឹងគឺជាការខកចិត្តមួយដ៏ធំសម្រាប់ខ្ញុំជាពលរដ្ឋហើយក៏ខ្មាស់អន្តរជាតិក៏ខ្មាស់ប្រទេសជិតខាងដែលយើងក្នុងនាមខ្ញុំជាខ្មែរមានមេដឹកនាំមួយនឹងគេដែរប៉ុន្តែមេដឹកនាំដែរមិនបានគិតពីអាយុជីវិតពលរដ្ឋជាធំចា៎ឥឡូវហ្នឹងយើងចូលមកប្រធានបទយើងវិញទៀតចាស់ចាខ្ញុំសូមសួរទៅអូនលាក់បន្តិចថាឥឡូវហ្នឹងដូចយើងឃើញស្រាប់ហើយថាសហគមន៍អន្តរជាតិបញ្ចេញសារខកចិត្តប្រតិកម្មនឹងកោជោបក៏ដូចជារដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបានរៀបរៀងគណៈបកភ្លើងទៀនមិនឲ្យចូលរួមរបស់ឆ្នោតតើវាមានការខកខាតក៏ដូចជាការបាត់បង់នៃផលប្រយោជន៍សម្រាប់ជាតិយើងបែបណាខ្លះប៉ះពាល់ទៅដល់ពលរដ្ឋបែបណាខ្លះដែរបងអូនចា៎ចា៎ខ្ញុំសូមជូនជាចម្លើយពួកយើងដឹងហើយថាសហគមន៍អន្តរជាតិគឺគេបានប្រមានទុករួចទៅហើយថាឲ្យពួកយើងចារៀបចំការបោះឆ្នោតនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាប្រកបដោយយុត្តិធម៌ចាសក្រិតក៏ប៉ុន្តែឥឡូវយើងឃើញហើយថាបកប្រឆាំងដ៏ធំជាងគេនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគឺមិនបានចូលរួមការបោះឆ្នោតនោះទេអញ្ចឹងសហគមន៍អន្តរជាតិគឺគេនឹងថ្កោលទោសចាគឺគេនឹងដាក់ទណ្ឌកម្មទៅលើបុគ្គលដែលមានសិទ្ធិអំណាចជាងគេនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងតែម្ដងចាគឺចាគេនឹងបង្កកដោយជាទ្រព្យសម្បត្តិដែលមាននៅក្រៅប្រទេសឬក៏ការចំណាយចាចំណាយហេរញ្ញវត្ថុផ្សេងផ្សេងទៅក្រៅប្រទេសគេតែអីបានទេអញ្ចឹងអ្វីដែលអ្នកកាន់អំណាចគាត់មានសពថ្ងៃចារកស៊ីអីក៏ដោយគឺគេបង្កកទាំងអស់អ្វីដែលគាត់មានសពថ្ងៃនេះគឺគេឲ្យគាត់
chai được không bà tê cùng mình đi tạm đón trả phù bà tê bà dưỡng việc tại chị bà tê bà đại ca bà tê cùng mình bà ta hỏi phù tại dưỡng mình khổ rụp nơi là thị bà chị thập bà tay hãy mùi bên tiết nốt cư dân đăng đại thá chả nơi bê đại bộ dưỡng mình khổ rụp nơi là thị bà chị thập bà tay chả mình khổ rụp nơi sân thị sinh nhà tì kỳ bà rí chả ổn trả chết cư kế nâng phát đạch chùm nuôi xem xế lại thọp tại phát đó chún tại Campuchia hỏi nơi bê đại bà đạch chùm nuôi tại dưỡng xu thá bà tê bà dưỡng nâng cư tròn trò bàn đạo bê nà chả bỏ chân áo mùi à nát chả pram chân áo cư vi vệ mẹn thén tại bờ sân chi hồn lục hồn sáng quạt prom tự tui dọc cả đạ toàn là cám đòi mình khó bi sốc tục và chia chốn nụ bàn này thả lục hồn sáng cầm bông tại thật lẹ cho rồn đá chả bắt đạch cá khăn lăng mẹn thén hỏi chả tự chìa bà tê cùng mình đi tạm đòn chả hỏi mùi vinh tiết nơi bê đại dưỡng tự tui bàn toàn là cám bì bò tế cùng tha lôi bắt đạch EBA mà rồi phía rồi chả xong bây tài tùm ninh nom chanh nom châu nó có mình ba nom chanh nom châu đại chả chẳng phụ dương mình đang chia ngày một nó thử ruột giang na nó tệ bờ sân chia lục con san mình qua bị toàn là cam bờ tệ nổ chả xong ở con chả ở con bọn sậy như ngày bọn rồng sau mấy bọn chưa bận thay mình tỉnh đại tha bờ tệ bờ đang cứ chia bờ tệ ở xã hạ bờ xã xã bờ thiên chả cứ chia ở xã bờ thiên nơi hạ tầng lịch hay thì con Paris chà chắc ở bà rắn có quạt mình sẽ bài chất chùm bố ca riêng tốt ở cái đạp bạc lên tiên là nâng vì chia ở đại kê tay tại tam đan mới ấy thà bà tê dưỡng cứ chia bà tê đại can đồ bóp và chia thập bà tay bần tay từng vơ nơi chạy đây nơi phía bận nơi ca ở án vót rồi bảo rạch thông mà nguyên có đôi chia ở lục hôn xa đây chia quạt tay để chanh màu miền xa của mà riêng tờ lơ nẹ và trang gặp xâm lên chúng tôi nước bạn đi thả bà tế dưới cư mình mến chị bà tế đại can đồ bọc chị thả bà tay đến chân xã bà thiên nơi ở châu hạ tài lệ kha thì con Paris kịch bồng priêng nâng kê có mình sợ bài chất xâm bố dương chế bố rốt của mình sợ bài chất đại chân a ca khôi kha phải gió chiết có đôi chia kết tịch sạp có đôi chia kết tịch dốt rồi bỏ nẹ được nòm chướng có đôi chia nông dương chia bộ rõ khám ái dương ở ban miền cả khỏi chợ từng ở khnien chớng à cả khỏi chợ được bao dương nước ta dương cua thôi bạch ná đầm bay ao miền sầm lên có đôi chỉ miền cả châu ruộng có đôi chỉ miền cả quanh chợ có đôi chỉ miền cả sơn đa nơi được thị bịa tập ở tay đầm bay ao ở hạ bờ thiên nơi mà cha cho hạ tại lịch hà nước chui on tara cô mà với chui sầm ruộng ấy chui lo bộ rạc mai dương phong đại bảo chàng bạn ở môn đường châu tận đó thà ta dương tơ thừa với đầm bay sơn đa ở cả khỏi chợ rưu môi có bong man xua nhưng mà những thai dương được biết tha tai cả nạp bạc bạc trắng những cua đã thua ấy nó về đại dương chu bạc cả bạn nâng bàn tay môn nâng chô từ đó sầm nụ bạn nâng nhưng trong prap bị pho pa pho bạc thai em bị dù một chôn dương mà bị tay chụp bốn bẹp con chủ môi nâng ca khọ chật lục hôn sai nhưng tay chẳng nai non prap quạt hồ thà ta pì sa ca tút hay nâng pì sa ca tút cứ kịp prap bị khọ chậm chậm bàn tay thiệt bất cứ kịp con tổ hay để dừng đường sáp ấy phía xa ca tu kìm đáy ha không xong có tổ bà tế cam chí kìm mà đáy bảo bị phía xa mừng mặt ở kháng bình chẳng ấy tỏ đầy bà tế nâng bà ca bà ca sẵn kìm cả đôi chìa bà ca ca sẵn lập mà nụ ở rộp liên đôi chìa bà tế rù xì cho tổ lục lôi ôi cái này nâng kìa bà tế có tổ bà tế ca khó chật nâng có sma nâng ca có tổ được như đáy bái vì nó không cũng rất mũi đáy cái trọng ở dưỡng cái bài hay đôi ở bờ tây bà rắn chân nhưng xong một tí ho bờ tây bà rắn ngồi đây bong vậy thay chi hạ thiên mình nhá cứ bà rắn mình nghe chân đây thay ca ấy xong bây tập đi pon đập bầm bấy còn chính là riêng sra sra này còn tai lực ní còn chính mà riêng nguồn pru kệ đăng tha o lộ khôn sáng bị ẩm nẹt to tới lộ khôn sáng lên lên bạc cuột chùm mũi nâng chốt bạc cuột chùm mũi nâng nẹt bạc chi thập tay thế này bị đá mất cái cất tham miên là cả nạ pạ ở sông cru chiết mũi để ai từ từ đào ẩm nai cả đôi chia ca từ bạc cuột bạc chế nhé và tay đập pe đầm lý cái cất ha đừng mình cái nạp bạc xin thì anh nhìn đập bè lấy cái khơi cái nạp bạc mũi để ai tập cuộc chơi thì mình hộ lộ con sai bán ấy lộ con sai ắt hiện bạc cuộc mũi tiết chấm sạc công an trả chết kia cái đâm mà rồi phía rồi tha vì pê ni to tới lộ con sai lên bạc cuộc mũi nẹp chia tập tay chấm kim minh ca bảo rõm hay nâng ca prui bảo rõm khăn mình tên chung phùa nà cột bạc chia tập tay nằm tay cam chí chấm bàn kia trên dịch đây khai ca khọ chật smart call tô nâng thì bằng to bằng tọp hay bông ổn đơn ấy nằm pê đại kia call tô kê mình quam tro ca bảo chân nằm tay cam chí dương kế pe đại kế viên dục tôn ở ti ho krom hôn bát tế bà rang thông mùi kế tơ ca ca bà phụ ấy thật bà kế bà rong chạy nó không bát tế bà rang vì miền nằm lại thay á cầm lang pola cam bà po rót bà rang thay nhưng chớ kế ai xua từ cái xuống ca bỏ tế kế rồi mới có
cái chọn bạc là tên này kia xua nơi bởi tên là kia xua tật đó là mình trai ca tụt bỏ kia tên là ti hoa kia xua trong tay cam chi trong mà bao tay cam chi ấy sắp là dùng vô bài nó không tên dưỡng thì được hiệp đôi chọn ngay nữa đã admin ca của bệnh chơi để tâm trừ ca bỏ nó có ba được tu ca có tu bị chung tư này ở xã công an phải chết kê pra mong tháng cùng bao nằm tay cam chi nơi bởi tay cam chi dưỡng cứ ạ thì được hiệp này vô bài vậy là phần nó không hôn thông cái lên nào này không hôn cập bếp cập bốc ấy đại bà ca nơi không tay cam chi sắp ngay đại miên bạn đã không hôn thông thông xua thật kê tập bao nơi không tay cam chi ở dưỡng ớt ban miên đôi bà tê Việt Nam và tê Thay để nơi chất khang dưỡng đại kê minh công hôn thông thông lòng đọc bị phục lộ nơi không tay kê tay bà tê cam chi dưỡng chi bà tê bà chi thật bà tay ớt miên ca viên dục thông thông bì bà tê bà chi thật bà tay bà ấy bà dưỡng ạ sẽ thê được hiệp này dụ bài mấy những ổ tí hoa bà ràng này xa rõ ảm rách đi khỉ môn kê tập ba rộng chạy rừng tập ba công hôn thông bà kê ổ tí hoa Google cái trang tập ba cái trang thường vest môi nơi không đầm bọn là diện đập bê cái sắc xa tới cái trong bao cái này không có tay cam chi đập bê cái sắc xa tới ô tay cam chi ạ thế được hiệp bởi cái bao con hôn kia miệng bục là cái rộp quan rộp mơn nhé sắp tạm dương miệng ạ thế được hiệp này vô bái cái mệnh hiện bảo khát bằng lời cái hình chân kia chập đám vô chùm rơ bọc tép xin tiền thì mở Thay thì mở Việt Nam thì mở mà lê thì mở đồ này gì ấy chứ nào hình chân dương bạn bằng tìm ra được bạn hay mũi tiền bà sân chỉ ngay ở bà sân chỉ là nà cốt dương miên mê đực nôm đại miên chia phải phiếp dương miên bê đực nôm đại miên chạy cổ vi sai khắp buộc mê đực nôm nâng ngay đôi chìa ở đài phục dương đôi chìa nẹ marketing và tài dương chẳng chẳng còn ai thua cả tút còn nôm vô con hôn thông thông nâng tập bao nhiêu tài cảm chìa tại bà dương ai là hôn sai nơi tài ca nằm nai cả đại dương khơi nhỏ với tài đại ca lao được tài cảm chìa dương đại là hôn sai cặp bây chơ rùm lộp giới thị mình nu lụt đầy bị chia phở rót ấy khơi là đại chứ vì admin thay chẳng hay bản thân dương khơi miên cả nạp bạc chia tập tài dương quan tro cả nạp bạc đại miên nâng ni ca từ đầu bị chia tập tài những đầm bay ấy đầm bay ấy bị tài dương ri chấm rán từ mục từ to từ tiệt mình đôi chọc ngày nữa chứ anh ấy cứ chỉ à vậy mới để nhóm bị thay mà chụp bùa sầm đuối mồn hai mươi tiết ca ở bảo vệ để dương bắt bóng nó ngừng chia mình to mà to bị bom ăn lơ bẹp quan chụp mình ebe ebe cái độ một hai vị rồi gì phần tai xã không mà rốt kiên giấy phim nó về để dương ăn ao cái nạp bạc lương tiền cho đường hàng mà sao đó cái là ai nâng chua propon ăn được propon nâng tay mà đó khi ăn vậy phía rồi kia này vậy đập chua bị đập chua nó cứ smart tập bạn thấy cái ăn đằng bên này để cái bao cái dương với nhỉ cái chua ấy chứng ăn đằng bên này chứng bạn thấy thằng bạn tích tiết nó bên đại ca qua sao chọc sập cột bà hái à sẽ cái đây thay ca rưu mùi có à vậy để cái vậy nó cứ vì nó lịch chưa đủ riêng trên mọc hay trong chủng định nhỉ nhưng khi bạn đất tropon chỉ sát ra cha nên có chia lại đại sư tật chung mua sư tật rít bật đất sắp hi ấy dễ thật lúc xong là si hay không bật chăng đã chụp ai ta kết đại chẳng nuôi bỏ bố rõ khmai ngay nì nhưng xong ai bố rõ khmai dồn chịp xét cứ dụng chuẩn và thái mua chùm nôn thông còn dồn lấy bố ấy mình mến mau bị dưỡng cái nạp bạp chăng ấy lúc thiên gọt lọc bỏ sài đấy mến quát dễ tư kì sạp quát nè bỏ quát tật mọt prai chứ việc quát kháng ấy còn dễ bạp âm rách chịp đại chẳng nuôi sục khmai cần dễ bạp xã cô mà rốt xã hôm rốt kia phải chừng người giúp máy bây giờ còn khăn mình tên rất là khăn mà cầm đợi tiết để lộ con sáng của khai đấy nhé nâng phần tay xâm rạp lộ con sáng ở xâm rạp lộ thiên xa mà xí quá tên á còn mình đang dễ ẩm phi đặt ca đặt toàn là cam được không tế cam chị ấy còn để giấy áo xã công an đã chiếc nữa cả rừng lật hai chùm rõ chùm nuôi rồi bác luôn ai đã chôn không tế cam chí rõ ca tinh tầm nánh rồi bác luôn ai chênh phi tế cam chí nữa cái này không lịch khách tập cứ tay để mình dễ ẩm phi hai phó này ca cổ rụp sức thị mình đủ hay là sân bộ rọt nâng anh chẳng còn là lúc thiên giấy bản năng bật tế kê reflect bởi này kê nức hơi ai thá kê tư đa tật lời nà hay ca xâm rãi chất cứ lơ kê chia bật tế kê mùi mùi ấy mẹ lúc thiên quả tầm mẹ tìm bộ lấy lơ bật tế năng quả năng thá dương thua ca tút dương trong prap thà miên rương ấy để cả là nông bật tế kàm chìa đầm mây ai bụ kê dùl môn nâng thua ấy chứ mùi nâng plơ rọt chứ mùi nâng rò bóp lộ khôn sàn mùi bênh tiệt bẹp bọn chứ mùi nâng toàn là cám bà dương này giấy cứ lúc dương dương trong ai xã công an đã chia tập ở nó ở ai đặt chìm núi trên pi po rót này ở tiêu hoa xã rồi mấy cái bàn phơ ở bàn khai hai bàn tay mình toàn ăn rồi phía rồi ở tiêu hoa chìm núi từ căn bị chia po rót to cứ xã rồi mấy cái tay bàn to chuối ở tiêu hoa à ha rồi có đào dụ chân để mà riêng xã rồi mấy cứ kê mình đặt nè cứ kê nơi tay bàn to tại này ở po rót cây cỏ chìm núi bỏ kê tam USAID cứ kê nơi tay chuối đá nè bàn tay kê đặt chìm núi từ căn rì rót thập ba rồi bỏ rổ khôn sáng cái đặt đó là cam từ bộ cổ đôi lục huynh bình hiên năng bộ cổ xem tiếp bị tri phiệp ấy bạn này thấy cái đằng
bất thế cái thống thống cứ cái chấp đam đặt toàn là cám từ lớp bục cô này mui này mui này cả được nom đại cùng lúc thị menu cả phải chơi ấy nó cứ cái đặt toàn là cám nó chỉ bục cô tại mà đo cái chụp đã chỉ ruột này bậc cái đã chỉ ruột ở năng việt thôn ngô cái đơn ai tha là tập hiệp đại ai pa po cứ pa po khăn thì cái cứ po ruột phù chôn phải cá ắt khó ăn cá đặt toàn là cám lớp lơ ruột này phù lơ ruột là pe đặt toàn là cám tới pa po ruột này chẳng tới ở cái đấng hai cái thua một chiếc đa ca đã toàn là cam chịu một cột vấn tài ở thì họ ABA ABA được bị đại toàn là cam tới bị ai pa tới bộ luật khác là vấn tài dương cho ai bộ luật đơn mình thà ta ca đã toàn là cam nữa dương chỉ bộ luật luôn ấy nhá nè na để thua bạn ABA mình được hôn sai mình được bỏ cầm không bình mình bạ bộ được bỏ được hôn sai mình chia tay cái rồng chặt để bom ôn không thứ ca xua thả bom ôn ban prasat luôn ấy trong ca to vài bởi dương mình pin chất năng lượng năng dương to và tự định bom phun naga vào lên chứ quạt pin chất có to và để pi chín năm bao quạt ấy cả to su bao quạt mình xa bật lốt đi quạt nước ta bật to kha to và chứ bom phun nó tam rong chạ xem xem tiết đích nhỉ nơi pe là bom phun bắt mong cả nghĩa rong chạ ắt xong sầm nón bom phun tranh to và nó chỉ sân bom phun thật hay to và tới những đấng ấy nè để từ tour qua tới bom phun cứ chỉ nhẹ để can nằm nai cứ chỉ là bom là khôn sai cứ chỉ là khôn sai to nè chứ bom phun to ba từ công khai ảnh nó chỉ sất bao nhiêu nhỉ hay mới bên tiền bẹp quan chủ bùi đang sập ngay nè đã np đã là đã phạm lương tiền anh minh ca anh ban chủ rung ca bao sao nó cả đã phạm lương tiền của ban thua với để trời sản phẩm rồi đấy tìm mua của ban prang prang ở lập thì với của ban prang với hai chỉ prang tầm po bay tầm po được prang tầm po bẹp quan chủ bùi đang cá chi yếm rồi bao cả đã phạm lương tiền không ca ở khuôn ai nó miên chung mua miên cả đã phạm nó chủ rung ca bao sao bàn tay là con sai nơi để រលែកនេះរលែកនោះអត់បានចូលរួមការបោះឆ្នោតទីមួយទៀតគណៈបកភ្លើងទៀនបានស្នើសុំដើម្បីឲ្យមានការជួបជុំគ្នាជាសាធារណៈដើម្បីឲ្យបានដឹងថាអ្នកមានពលរដ្ឋពេញចិត្តមានពលរដ្ឋចង់ឲ្យគណៈបកភ្លើងទៀនចូលរួមការបោះឆ្នោតគឺបាតកម្មអហិង្សានៅទីលានជាតិតែប៉ុន្តែគេអត់ព្រមទៅទៀតអាហ្នឹងយើងដឹងហើយមួយវិញទៀតឥឡូវហ្នឹងគណៈបកភ្លើងទៀនធម្មតាយើងអត់មានការខ្ញុំគាត់មើលតាម Facebook ទេណា ឃើញគេទៅជួបមន្ត្រីការទូតនេះមន្ត្រីការទូតនោះនេះវាជាការធ្វើដល់ត្រឹមត្រូវហើយពលរដ្ឋក៏បានឃើញដែរថាគណៈបកភ្លើងទៀនបានប្រឹងប្រែងអស់លទ្ធភាពហើយតែគាត់ទៅជួបទូតជួបអីហ្នឹងគាត់គ្រាន់តែប្រាប់ថាហេតុអីមិនគេមិនឲ្យខ្ញុំចូលប្រកួតខ្ញុំចង់ចូលប្រកួតដើម្បីបង្ហាញប្រាពលរដ្ឋដើម្បីដូចថាពេលដែលយើងបានឯកក្នុងសភាគឺយើងមានសមាជិកយើងដើម្បីតវ៉ាដើម្បីការពារផលប្រយោជន៍របស់ពលរដ្ឋតែចុងក្រោយគឺគណ
hay nó bị chịu được thọ mà đã đại đồng bộ là hôn sát đấng hay quát từ cùng riêng đó UN phong quát đó cùng riêng đó và tế đã trên đây thay ca hay sẽ là cùng riêng ha ham là giấy ấy tổng ở pet point pin ngay như là hôn ngay bắt nó hay xua thần lô hôn sát quát mình ở tỷ bộ ấy tình giấy ở kinh chân ta kê chế phơ rốt cứ kinh giấy kê chỉ tham tút kê chỉ phơ đầm nàng rốt bà kê kê tự bật mọt kê mình cả đập bê là hôn sát giấy chân can là kê khơi bị ạ tạ chế đất có đôi chìa phim chỉ là bỏ bỏ quạt đại quạt chỉ mới được nó mua được cái đấng này ta quạt chân và tay quạt bằng hai máu căn đặt clang tơ pi một ngày tới một ngày mà lại thằng nó cùng rất đại ca là bỏ quạt cùng rất cùng mình đi mình đâu cùng cùng mình đi là bỏ quạt nó không luôn á việc càng làng tìm ngày tìm ngày tìm phú cùng mình hiểu bằng ôn cả làng mà bị ca cái này này đừng bị đau mà dưỡng nẹp chi tập tài dưỡng cất thải dưỡng chỉ nẹp chi tập tài thưa ca nghe là mấy bộ rọt đấy phần tay dưỡng mình là chật môi nó đạt lộp sờ lạnh ẩm nai tu để ti clang tết dù dù tới anh ấy bị bỏ màu bên tới trên cùng mình đi hay những khai ca cho trên pin này khai ca bắt bằng này à mà đồ cung cùng mình đi mà đồ cung phải ca nó bị chôn mà luôn ô tô mình tịch đôi lúc hôn sai trong ngày nó nghĩ là nó nghĩ đơn này bàn tay ở đây chụp chơi không hôn và ra chơi nước hay là cột tổng bà mình phải ra chơi nó không quay được luôn anh cầm bông tay ở ca đầm này những tên là phê để luôn anh bắt bằng chỉ vật rừng mới có chụp ở hầm này tới to pu to côn to chai cái up đó chai từ tiết nó hay là hôn sáng khơi dương khơi dạo ngày nó nghe pu bạ pu quát quát ru nơi thì không chẳng cao khi quát và mán nữa nè bàn tay ở ban ca từ tua ban đầm lái pi ca ao đầm lái pi chưa bọt không nè chẳng à ca up ca ấy nó bị ca la ông pi lục hôn sáng to đại lục hôn sáng bật bật thôi krum kro sa luôn ai lôi chai ca mà đong chấm này lôi rock liên đó là khoản là ca mùi hay quạt miệng đại cật mơ thà bộ rốt cây khó sắp ngay không bật tay cam chiến nâng không có vật này hay lục hôn sáng có lấy cái cam được thi tam bộ tu được tu nì mùi đẹp bị chung cam miên mùi miên pi máu đại khám mênh khám mênh khi nên dễ ở đi ho trong dễ lược mộng
Cambodia Idol Junior thay nâng miên phụ ôn xây mà nè nơi khát bè vì hìa quạt làng chi riêng hay quạt giấy tực phần này quạt hố bần này quạt vô mê dương tờ đơn chẳng hay nhóm mơ nhưng mà thốt chất á hay nhóm thay lộ khôn sáng plot như đây để thua cảm thi chẳng chẳng hay nâng miên ngàn thi chẳng chẳng để ai kê khơi anh bì dùng công Campuchia nâng tam nơ không bật nà quạt giấy thay quạt sọ ngay nâng quạt không tự chui mạng bè tự cuốn không tự chui mạng thua ni thua nu đàm bấy ấy vô lời tự riêng hà nâng quạt quạt à vậy để quan giấy nó cứ tu trang phục lộ cái ban khơi được à anh nói đại ban được sát khao rồi bảo là hôn sai chứ ngoại đơn tha nét mình sọc máy vì tờ chợ ở miền tây sạc sáng tờ chỉ thua cá đồ lôi vô tờ lôi thì riêng riêng hay su thật mình nếp để thua cá phong nếp để riêng phong su thật riêng chỗ lọt ở chỗ lên mà ngay khoa ở miền lôi ở ban chui mà đai về mà đai chư mà đai ấy côn thở rất tứ thua cá hay cái đọ smile đọ dương mơ khơi tất cả trong công dương hay tang đại khmer như không bật thấy nè mong bốn cứ kiếm miên từ sả là phết kiếm miên ở ôp thăm đôi chị đọc cô đôi chị ấy phụ cô này vô bài bật thấy mong bốn đã đăng ha kế trong vi này vô từ lời bị sai ở rồi nhưng chẳng kịp cắt ha à với đã ai chui đọ của ma ban pi của ma phết cứ cá phở hay đừng cá ở đây ha ở hà rồi thăm nó cục quan đã bay khmer lụt loa thùng tới khmer nhá chỉ khmer mới đại bọc để cá chạy đầm bà tu cầm rất nhiều mũi mình đứng thoải mái vì anh cầm rất smart nè và tại ai thì mình đứng khang sai từ mũi kia từ từ tới vì thưa ở bên tay kia vì cả từ là hồn đã bên tay cam chi dưỡng không từ cho là vô thưa ca mười phụ mà này thưa ca đô vô chầm nè dùng khi ní dùng á bằng bộ hay mình mẹ ta cam thi nước mũi trả này hay dùng mơ tam facebook trả này sẽ là bài kia video mới bằng bộ mình khơi nhé xong nè kêu chung từ liên trang sân mà ngày đang làm bay từ vô lời tự nhiên hay dân mới khơi ạ tạ tập hiệp sống cùng những bài nâng á xua tha ta và tên cam chí dân chỉ bởi áp vật hay cua tại dân trách o nâng ở vậy để cam chí còn phong tật phơi ở tê bụi côn không ai dân mua chùm luôn thông đại quạt ở rộng cụ mẹ tên nếu như vậy nó bởi tế phong bà sân thì nhóm nhóm đơn rương nè để bố ra chùm nạ sọc tiếp bà sân dân giấy máu pi mà ngọt ọc phong nhưng chẳng nghĩ tha vì căn đã miền vị bạch tràn tới hay bong ôn mà chẳng luôn chìm xe dụ chôn đại quan tro cái nạp bạc làm nái con chơi vậy ta à nắng mai chẳng luôn tôi nhá hay su thảm mua chẳng luôn tôi nhá chôn chia đợt tới gì mua chẳng luôn tôi nhưng mẹ chỉ chôn chia không ai mẹ cái thua mà đá chỉ thạ đất non rót nó về để cái đằng rương nó về để cái thu ấy thua mà nẹt cả đó cái đó sai đây ba nhà hàng nâng chân cái không bạc cá mề khum mề phum cho vải sọc cho vải khai rọt tray rọt lịch khai ca này dụ rọt tray mà thấy bị thạ tôi đã thạ thông đấy khi thạ tôi chỉ đo sai bài nhà thạ tôi thạ thông đo sai bài nhà thông ta là bộ là con sai ní vì tôi chỉ admin tụm nuôi kho trâu thế bài chỉ mò trao tập phù rọt luôn này ô tí ho phù rọt chẳng nạ sốc mò được luôn này ở miền đầy miền đại vừa ở ấy chẳng ở tí ho vì tôi chỉ ca trao tập chia phù rọt luôn này với nhé hay nên tết đi lên để nơi cái sốc hay ở quả đơn thay nè cái sốc nó cứ chỉ nè cầm bông tại cổ sốc để khi không không phải khá chứ khiến chân chít na để trong thưa ca cái bật tay khuôn ai nhỉ bật sân chỉ bật tay khuôn ai miên ca nghe là ó cái trong thưa bật nước không bật tay khuôn ai nhưng lại nát đây bật trong áp vọt lên tất đây khuôn ai nhá kế trong áp vọt lên tất đây khuôn ai bật tay cái áp chuẩn bật hơi để cái tơ chạy chạy gì bật tay bật kế không phải khai ca chạy chạy gì bật tay bỏ kế nâng từ chỉ cả kẹp chỉnh chuỗi vô chấm này đừng phần nâng hái á từ tour ban ca mưa nghi vì lục hôn sai tiền hãy nhưng prapa bong phổ để nơi cao bật tay nâng cứ lục hôn sai up trên kia bằng phật lục hôn sai có thọm dễ vậy nè cao bật tay cứ quật up trên kia bằng phật pru nè nó cao bật tay nâng quạt mình chìm nè đằng quạt ở tour ban qua là miến bật quạt luôn nơi môi không sủng cung để thay thân ô chơi lộ hôn sáng có ở chỗ chất dưỡng này bật tay để quạt không mà cao crom ca nghe nó tam bật tay thì môi thì môi nó quạt vừa đập bay cùng oi bong phố nó chia ra kháng tê hay quạt vừa nằm bay từ crom crom sầm liền mà bong phố này hay quạt chập đam họ bong phố quạt chập đam từ chôn mà nổ cung xin xin để bong phố khác ở đằng từ tour vô à vậy để quạt bong phố nó dương khó luôn mà đào dứt ớt ban chô rung không cho là ná thưa ai bà tê chết dương tâm mục kì chân vi chỉ cả khát bằng môi bò dương chỉ chân chết mà hay như khoản đạp đám đại biết đẹp bình dung dễ mấy những cái bọc ôn như là giảm hơi thật lộ hôn sáng có ớt ai cho chất nẹ đại ban chạy trên thì bà tê cảm chí bố ấy nẹ nâng cứ ban phư này ban khơi sừng cung không bị phốp lộ thác cái đá tạo đó cũng rất này hay dương đại nâng không bà tê cảm chí dương nâng đó cũng rất này à lấy ô tí ho nó không bà tê thay bọc ôn khmai trả nà đại chạy trên đại ai chênh chô bởi tế thái hay bọn ông khác gọi là thơ ca bởi tế thái hay chênh chô bởi tế nó tràn bởi tế hay bởi tế nó chỉ bởi tế bởi tế bởi tế tiệt bọn ông khơi nhé bởi tế thái cái áp hình vọt từ môn dương chiến hà sập sạch nam hoặc sạch nam chân sạch nam không xâm tập phê khác nè khác cái dễ dàng dương đá cái đôi thay mà rồi sạch nam tiệt chắc hai đáy bản thay cái nơi tập bọc sạch nam đồ
ta son đập hiệp nơi lơ tầm miền sân kia miền mốc ta son đập hiệp nơi lơ chồng đại nà khla cha chà quạt ăn đòn đằng tha ăn chua phi đã son đập hiệp á son đập hiệp bật bạc cao đang vì thở miền ấy khla mình men thỏa son đập hiệp đang son đập hiệp ta sân kia thế bờ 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 son đập hiệp tăng sân kia mà bờ tê xem xem dương đa dương nè đa đa khảo bờ tê thọc khơi nhảy tha bờ tê kê nâng cái đai o côn son đập hiệp bọt bờ tê kê nâng á cái đai ở ta xe plạ tha o o côn son đập hiệp bờ chia chôn kê đang nhảy bịa son dương dạy tái và tê chập con này dương nơi ta ở ta và chia bộ đọt kê nước đại o côn sản phẩm hiệp ọt hỏi thế nào được ngon bọc kê nước đại ta sẽ phạ lược bài thảo o côn sản phẩm hiệp ọt tên và tê kê này càng như ọt chạy khóa chà và chia chôn kê mình khóa phơ hỏi cái ai bộ đọt thử tiệt sao thằng đó phụ dương này thử tiệt nè chà hỏi mình chăng kê bạc hai kê bọn bọn hay càng như sân cung cách tả tàng ở càng như ở sọc hạ phí ba tàng sọc hiệp tàng ấy bọc kê cư dương mình anh dạy tha vì đầm bê tê bản cô lo dương tự tui bàn cho Campuchia là bỏ dương mình xong bây giờ cần đa sẽ cái ở cái hai thà ban ban cây cỏ cho ban cây cỏ nhưng lịch thường ban đang chạy ban cây cỏ to tại dương nâng ạ từ o con son tập hiệp to tại dương nâng cái nạ bạ kê ra tại bỏ chân nào đại kê ban kê ao ban cây cỏ xong bây giờ ban cây cỏ cô lùm yên đấy nè cô xin sửa nốt đấy nè mình ban cây cỏ to này anh cỏ ban ao nè to tại này anh khăng nâng đây ban ao xong bây tập ban và phân đăng phong dừng dừng cái tập ban và phân đăng phong vì xin sửa của phân đăng cho áp anh hàm xem xem tiệt phục lui cầm rất nè hai đôi bông giấy môn nâng chăng con không để lang lang chỉ riêng bắt chụp riêng đang tập nè hạ admin về thế này ta chuỗi bẹt cuốn mà đai lụi nâng á dương mơ mơ si game bao dương nghệ trai lôi ở man si game bao dương trai lôi ta căn bộ đất ở ở man mình toàn chọc si game sửa bua phong và mình ti pet con thẹp bộ pha cha ba ca rình kia cho rùa mà đà lá đây pi đà lá đây cho rất tha bị ba vô lôi cái nào hay mấy cô mình chui ở con thẹp bộ pha phong đây mình tìm pet nó chui không ai ông mà cái nó không ai sang thằng mà Campuchia tay mà đón á chả nhung khơi ở nhung khơi miền ca bỏ mổ rình kia chả là pi chắc nhung ngon si ghém nhưng pa cái thật nhưng pa cái si địch tha kia lo lo cho bà chia chôn bò dưỡng nhưng miền ca tế bị bành hà nắng chả còn bạn ấy hôn chả còn hai pi để chọc si ghém tư chọc si ghém tư ta dưng cật mờ bẩm nó bà tê dưỡng càng là ngay chà nhưng mà đơn khai chọc gì kèm tới thử tất xây kê tiết ở đây chà mưa bọc chân nào sân mưa chà dùng tất ọc đi chà bố ấy ở tố hướng nó bị thử tánh chân bọc rồi chân nam dương mưa giờ phía chịt bỏ dương á ở đây pra lưu kinh chọc thạc bị ca chịt dương cực cổ phân ca áp bọt chịt đi cứ tay để khoa khát cơ xuống rộm trái cơ xuống sẽ được kết những tay để lực của phố gió mà thà dương thạc bị ca chịt dưới bàn cháy thật cực cổ xuống ở hai bản tai cá áp thì vót nhưng tai cá chơi lôi bị ná chơi lôi bị chân bản nè mà quan liên vì quan liên này chân tư không có bật nam môi anh nắng rót cho nam bằng sông khát tị nhưng sông khát tị bằng chơi mà áp thì vót chơi mà co sàng dướng tật chơi bò tật tê màu nếu pe đã co sàng mình tìm pe sả lá riêng hai đây có đã cho một bậc cơ thấy lôi lăng lôi bao ra này chả lôi bao bật tê chia này hay bông ôn mà chỉ muốn con ăn dối lấy cả thang nè na cái đó mình tìm pet ai dương đó sala đi này con dương riêng dương tập bắt chân nào ai nè nu tơ tiang mà đăng khai à vậy để dương miên sắp khai cứ được bắt phải chia chôn được bắt dương tiếng ao khnien đăng tê cha lôi được bắt bụi dương cha lôi bắt chiết cha bụi dương hoàng ngay cái cách nè khai đăng khai băng phun băng tang để dạ ai tê cha xong bay tại dương pha cà phê mà khéo có băng phun châu ra đây mình chắc lại bỏ cha hai ai cột quay dương sang sang phơi yeah nó bây giờ dương ngưng lang ngưng bị đê kiếm dương còn là chạy băng phơi nó cái dương băng phun rồi đây dương trong này chả biết thở rồi chậm hiên bao dương không chỉ vật chỉ được phép dương 100 ngày nấy chiên chân mà chậm hiên chân bị tia nước không tia cái đấy cứ dương bàn bằng quân tơ đào bị giáo cướp tơ cứ dương bàn bằng quân này hai à rương ao quân sản được phép nước lộ hôn sáng còn dễ máu đôi bờ tây dương nước thua tiêm tơ thua sừng kiêm chỉ muối nước bờ tây chất khang chứ hay à đập bay dương tiêm thơ sừng kiêm đập bay để dương chín nhé dương mình thở thao ao quân sản được phép bờ tây dương cất mở ta cam bờ chế dương tơ thơ sừng kiêm nhặng mạch nhưng thưa từ kia mình ban hay o con san đập hiếp chúng mua nhận nè nhưng cất mơ tập bắt đây từ ban đây tham là hôn sáng quật ba ở vậy đi tham bắt chắc à pi ở vậy để phù ra trong màn hay pi đã ra o con san đập hiếp đi ha nhưng khơi du một chôn dương này mà chẳng luôn này con trâu cả nạp phạm thì chôn hay prá hay quật cua để quật sắc xa cua để quật nó riêng sô để bán tràn pi đã o con san đập hiếp to tại bật đi bật tay dương nó chọc pi sừng kìm thưa sừng kìm chúng mua những bật tay chất khang từ vì miên ấy na bạch bạch bật tay dương với admin tê tê máy nè hay xua tờ con sao là phía mà bên hay bỏ sân chỉ bố rồi mà ngày pay khai tờ ọt bên bài hộp nè hay xôm bây tờ mình tìm bè để bỏ màn dậy mình nhé chui không chui mình tìm bè khuôn ai mùi mình toàn màn không hay nè nhạc xong pra mùi chừng nói tiết đó cả nạp bạc nẹ căn nẹ đạch quam trô cả nạp bạc chỉ chốn chứ tờ bè băng lối
hay ăn lối cái ăn mưa lên làm hai mẹ dương sai đó dương này quan tro cái nào bạn chỉ chốn cái ăn vô lối này pet cái vô lối này còn làm phần cái bản đấy của cái game miền áp vót đi cái tiệp pon cái xã rồi vậy để nhung cũng từ luôn đâu ní cái ăn miền khoa dương cái nào bạn này cái khoa năng pg và phía bờ dương này bờ dương miền lối dương miền tiền nhà rạp rong anh ấy cái cái pi tiền nhà rạp rong bờ dương chỉ po rạp cây cỏ free dương cái tập phần này xã rồi vậy mình mèn hay hay che che bỏ trong vậy tha nợp đại dương bạc cát mình tiếp hết hai dương đã chụp bạc gồn hai khuôn ai ở tập chia ba tệ p chưa hốt tập khéo bạc tệ à hai tập áo mà chia po rót cái này còn ở kia tập chia ba hai chia ba miền nè cặp kia mà ngay cặp si tơ hai trong vậy tha áo bọc con sọc hai bị ba nữa mình pet khá nhôm ăn vậy pet tu tơ cứ pet môi chấm luôn pet áo so men tai chật bọc quát áo so thì cứ quát khơi tại lôi tại mà đòn hai bạc tha ban căn ban cái này còn tờ mưa rủ ở trong mưa dương thiệt trời dương đẹp ngọt á nhưng mà khơi mùi ấy rụp hiệp để quạt tờ đó phê đó quạt chư thông ngôn mình tên quạt nẻ rồi con bấy mình chẳng hay bật tóm mà quạt mình slap lơ con bấy à nà thua mà bóng phô để quạt bóng phô quạt phô á quạt thà kê quạt tê prạp bóng phô quạt ra môn quạt slap nó quạt thà ứng kê ăn mơ lê để xa bàn cây cỏ bàn pet xa mà thua bà quạt ấy nâng vì expire ấy nhưng chè xa ngó chùm mà nữ chư tờ đó phê thà ấy còn tập bàn expire ăn mơ khi nào khi nào chân như vậy thì slap được tốc tốc á dương khoản là khơi rút phía phần năng á dương đăng thang cầm bật tay cam mà chưa dương viên đôi viên ăn phua pê chứ ăn mền tên là dương rô lê đã ăn miên này hay đôi pẹp con cho người đang rương cầm chơi để qua tháng chọc si game tên mà đang chơi pẹp kia mà lúc hôn sai sắp ngay nha có đôi chì nẹ cỏ tức chơi lôi kế hay vô mà tình là bỏ rén hay uột kế càng đẹp luôn ăn miên lối gì anh nói những đấng này ta pê để chọc cam thì mùi rưu mùi có ăn á cút ta dương được bỏ bỏ mạch đã mưa mơ thầy dương mơ mà lề nhưng mà bánh mới mơ tập phu mía cả đấng này phu mía có p để kê riêng trong cầm thi ấy mới có kê pra cả chọc thay ca chiết đấy anh cầm thi bỏ chiết mùi tầng mũi pra cả chọc chùm núi bỏ chấn này hay su thả ao dương minh mô tầng nạp hiếp ớt anh minh mô tầng nạp hiếp rưu mùi có thả ô khám ai dương học à mấy bạn bạc mà đong bà ta mà đong nó chạy bẹo lôi kê vòn có co tiết hay nhóm đối ở minh mô tầng nạp hiếp ấy chùm phua si ghém nó nghe xin bạc nhóm chìa bọc cố lên á bàn tay bà sân chìa nạp xe nghe cất dạng mấy cái trái o cái ấy cực nhóm ở đó nghe bàn tay xin bạc nhóm chìa bọc cố lên nhóm ở đây o hay ở vậy để nhóm bỏ rõm cứ ở nạ cốt bò khmên khmên cho nó khỏi để nhóm tam đàn tìm ngay tên mà ngay tiết nó khmên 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 ở hạ cá ở hạ cá khăn ông ca rì lụt lò ở hạ cá khăn ông ca rì chùm ra nó khăn ông bật tay khám chìa dương cũng có ở hạ cá linh tì mùi quạt cát máu khăn ông cửa xa mà xung cái đấy khăn ông cửa xa cây cỏ cái đấy cứ quạt khỏa hạ rồi bật thòm à nó chỉ rương mũi đẹp bật tay kê cái cất cất mềm tên chụp con cái cất thay cái cất xã rộng đấy cất bật tay nàng cái cất đây pro can đút lo bao cục má này vì chỉ chụp vì snap bao bật tay nhiều mũi đập pe bật tay dương ở bàn cất đi khăn ông trăng chụp được nâng chân nhưng cất ha à nà cất dương can thể vùng cru khăn chân nâng tiệt bật sân thì dương amen ca plap đồ ở với mũi to để sợ nó không bật tay cam chi được như hai bàn che tại dương có đôi chỉ dụng chân mà chấm nút thông trong mình cả là đồ và tay là khôn sáng có ọt ọt áo và tay dương nơi tại to su đôi chờ dương ban thì dễ dương nè chia tập tay dương ọt to trói dương nơi to su đồ rạp nà chưa bố rốt nơi tại quam trò dương bạn ở con phần bằng rằng để bạn chạy ở đây ở bình dù đang có bóc bài trong bố sật cả đôi kia ở tu nì ti chụp bố nẹ đặc nòm đài công bông tay dô ông này đã bọc luôn màu thơ chia ở sân đài cha ông nay đài ông đã chia đài chia chùm nuôi được bao bồ đài chia cả bông bồ được bao bồ rót vô từ thôi chia con ở sân sân đài được bao luôn chia từ vườn cha à lấy về về lia dương công phu tài chia một đó thì mình chọn hai ai lia dương ở trong chùa màu chùm bồ đài ở xã cùng ông đã chia khỏi chất cơ mình bên tại ở xã cùng ông đã chia khỏi chất tê dương chia bồ rót máy đài dương đẹp chia thập tay đài dương chia đẹp con trâu cái nạp bạc lên tiến đài dương khơi ta cái nạp bạc lên tiến mình bên chia cái nạp bạc lòng ò, rư có chia cả nắp bạc đai được bò còn phun bên chân châm sầm rạp tại pram chân nằm đong chùa bạc quỷ tề vì chia cả nắp bạc ở bên bậc cấp trên vì chăn tẹt được bò bồ đoạn chân xã cô mang ra chia cái khơi cái đăng chữ bán na tha cả nắp bạc lên tiên cứ chia cả nắp bạc đai ở bồ đoạn ở trong ban ca pháp độ hay ca đây mình ao cả nắp bạc lên tiên chùa đồ mắt nào nâng cứ chia ca rụng lốp sét bồ đoạn cơ vì chia ca rụng lốp nơi đó thạ thông mình đôi ban chay ao bồ đoạn nên sét không ca chùa rụng sầm rạp chất chùa bị sna cả đọ bò chân nào nâng vì chia ca mơ nghi mà chắc chân nào chả khuôn ảnh chắc ở không niêm dương chia mà chặt chân nào không niêm dương chia bồ rọt chà hơi ở dương cua thơ có đôi chia bẹ ly cam bạn ná đài dương ở bên cái đạp bạc lên tiên châu rùi bạc chân nào chà ôn mình đồng rạp nhóm ở tim mùi bờ sân chia bông bốt ai mình tập bạc chân nào bán á cùng tập bạc chân nào mùi tiệt tì pì chúng nói tì pì bờ sân chia bông bốt
rô sầm piết khăng mà tên hay nè để rô sầm piết khăng nắng chỉ tu tới nè thưa ca về sai ai cả chôn đôi khi tình ý kia rồi mùi có crom hôn xem xem mùi tiếp bị sai rọt bạn này tha sầm bà chợ rồi mùi còn nè thưa ca không có xuống xem xem mình tìm xem xem nhá cứ qua rô sầm piết khăng á tu qua ở quan tro cả nè bạn cả nè nai cả đói có kê ai qua tập bao nhiêu đây hay sầm khán ai miên tập mai tiệt chấm chấm nói tí pí bờ sân chỉ qua rô sầm piết khăng qua tro tập tập bao nhiêu đó mấy miên tập mai đây nữa cứ qua tập cụ chờ lợt nào nữa bằng hai sự lực chân nó ai tới chỉ sự lực chân mình bán cả xua là bằng ôn cái đặt chân nào mùi chứ bằng ôn cú khoai anh bị trong thằng này đó cho mà nó chập chập rường bạn này thằng cái ắt đằng ta bằng ôn bắt chân nào cái nặng bạn á của bằng ôn khoai anh tăng pì lơ đó cào chứ tay bảo bằng ôn chúng ta này khác quá đấm quật tự khoai anh chứ cho ai thua sự lực chân nó bán cả không chụp được nào mùi và tay bảo bằng ôn cú tự khoai anh chung mình cái đặt nó hay bắt hay bạn chung không chân nào cái ắt đằng ta bằng cái đặt chân nào nó chịu bỏ rồi này chứ bằng ôn tự bằng khoai sự lực chân nào mùi bình tiết cứ xong mày bong phôi nắng được thì chúng nói thì bấy nữa nơi pê đài cả nãy bạn lương tiên quạt phơ cái cả ấy đúng rồi quạt phơ cam hiệp ấy xong mày bong phôi quan tro quạt chỉ này đam mê chỉ ca lực thực chất đam mê chỉ ca chô ruộng không ca lực tuổi đó là thị chỉ tập tài nên chúng nói trong trong phần âm cha hay có đôi chia chúng nói ở trong cái ở chúng nói trong cái cứ trong ai bắt tay cam chia dương nó mình cam lạp đồ person ba bắt tay cam chia dương mình cam lạp đồ thế à vậy để bong phôi khơi dậm ngay nữa vì nó là to đó côn đó trái bong phôi dậm to tiền vì admin AI bị vọt lên nâng tầm mục bạn xong học quân cha học quân ổn vận động lời à lẽ ở dương khơi sản hai tháng ở xã công an đã chết kim mới khơi nhai thả ca đã xong lại chất mình ơi là bạn đừng tiền cho mà chẳng người chết ca ở mình ơi bên phải hữu bạn chả hữu bạn chờ vây cứ chết ca con thôi chỉ ca xong lại chất bằng bộ đoạn đã bộ đoạn ảnh nên sức chơi hơi cho room chả của quân và chênh vì chết ca rủng lúc sức thịt mà nó được bông được dương ban đi bộ bị đau mọi chẳng chẳng không niêm dương chỉ bộ đoạn bật sân chỉ dương mình chỗ bên chật hay dương ai miền bình tranh nơi sẽ cao phê hiệp đối tượng hòa thạ bồn rõ bàn lượng mới mình đặc khu sẽ lập nào chào chẳng hạn á chà ca khu sẽ lập nào chào bật sân thì dương miền phụ dương miền ca phê lịch cam đó chứ ra này ca phụ khu sẽ lập nào chào lắng á chứ ra sẵn thức sẵn thọ ở lâu dương đã con trô đã bạc lên tiên chiêng một liền nè bởi dương cực mới tới chiêng một liền nè phải chỉ chất bì liền nữa dương thả chiêng một liền nè chọn chân chiêng một liền nè nâng hai ở chồng bố nè đây mà đời chọn ban ca phạm đố hay mình khơi thả cảm một chiêng biên chia tập tay bật bật quạt tế đôi dương khơi nhá on đã chết cái cây mơ khơi ở và đang chụp pon Canada có cây miền ca cao to lắm khăng và pon đang hay chắc không niêm dương chưa mà chắc nào chưa mà chắc bật tế luôn tại dương cua thứ bơ cua bằng pin nơi có ta bật cây bay na khát đầm bay on đã chết mơ khơi đã dương bán chui khuôn ai dương bán khơi khuôn ai chắc cây nâng miền ca lực thực chất dương mình thèm tiền chắc xôm dương po loạn nâng tại dương cua thứ bay na à lẹ và sân dịp ổn anh nâng mình bên chỉ ca dương thảo từ nhiều nhung từ bị chết po loạn thì anh nâng từ chỉ sật cứ chỉ sức hay ai bộ đội vô tha dưỡng chọn ban về bật bỏ cọt chẳng ăn trái chết khi chua dưỡng bằng hai pk mình phân chất họ chất của ở cao tu của phần năng chẳng không niêm dưỡng ngay khám bụng nắng cả nạp bạc và chưa chôn cả đời nhà cpp từng ở đồng bay bây giờ không ai ta bóng ổn thôi bị lý cam bạch na tổ quốc sẽ lắc cho từng ở khi nếu chấp bạc ra sẽ lắc cho nó cú chứ ra ăn trái chết nâng nhìn nhóm thảo ô không ai chả lạc không ai chạy thơ bán không ai vô bị sức không ai vô bị tuôn đi tì cả ta bởi bọc luôn nha ចឹងបងប្អូនអ្នកមានអីឲ្យត្រូវចាបើខ្ញុំវិញខ្ញុំគិតថាបងប្អូនគួរតែមានសេចក្តីក្លាហានចាសេចក្តីស្លាក់ក្លាហានបញ្ចេញឲ្យទៅសហគមន៍រកគេដឹងចាទីមួយយើងពហិកាមិនទៅចូលរួមការបោះឆ្នោតទាំងអស់គ្នាចាទី២ដូចបងនិយាយចឹងបើសិនជាមានការបង្ខិតបង្ខំណាមួយដូចជាថាឆ្នាំឆ្នាំមុនចាអាណត្តិមុនបើសិនជាអត់មានឲ្យចលក់ទឹកខ្មៅដៃនេះទេចា cứ kê mình ao dương cho thưa ca nơi tam sát ban này nia rồi nơi tam rong chạy tê chả nhóm kết tha bông ôn bà sinh chỉ miên ca cùng riêng cùng hai bài nia bông ôn tơ tơ phần trái dương tơ hao dương cúc khoanh sạch chân áo đôi bông bàn chạy chẳng khoanh sạch chân áo đồng bay ai sạc cùng mà đâu kê mượn đằng kê mượn khơi pì ở pẹ ca pẹ khi lì ca ở ca pẹ nhóm sống tôi nhóm chả pẹ khi ca nâng chả chả pẹ khi ca đồng bay dương nâng chả phú phi phú tha chả ប្រអីបងប្អូនមិនខុសទេលោកហ៊ុនសែនបានប្រកាសឲ្យថាបងប្អូនទៅបោះឆ្នោតឲ្យគណៈបកដែលបងប្អូនគ្រប់គ្រងស្រឡាញ់ពេញចិត្តតែបើបងប្អូនអត់មានគណៈបកដែលបងប្អូនស្រឡាញ់គ្រប់គ្រងពេញចិត្តទេបងប្អូនតគូបងប្អូនសម្រេចចិត្តអត់មានអីខុសទេលោកហ៊ុនសែនអាចធ្វើបាបអីបងប្អូនបានទេចាសសូម្បីតែលោកសខេងក៏គាត់មានឲ្យចង់ឲ្យគណៈបកភ្លើងទៀនចូលរួមបោះឆ្នោតនឹងគឺជាការគោរពនៅប្រជាធិបតេយ្យលោកសខេងក៏គាត់បានន
Chà, ở con ở lẽ ở Chà, lâu không phải. ở bên về lia dương việc cam được khai tới hai giờ ở con nhẹ thằng pi dương xong mình chọn một phần đang bờ miền ở cà cái sừng khơm thai dương đừng ban mau chạy chạy kia chỉ thay đừng miền sừng khơm thai dụng chôn xem xây tiết đừng miền ca to su hay kla hàn nhom sơm lực tức chất tự đó dụng chôn tầng ở ở kla hàn chân mong để dây tự ở kia ở đồng bay ơi ở bờ tây dương miền thảo ở bờ tây dương cứ miền dụng chôn đó chân áo mình tranh bờ tây chật hàng chà ở con sầm ra pe về lia đó thay nấy chà sừng khơm thai chụp kia là thay cày hay bằng cùng lia chà Ba sơn rồi được lia chà cha ở con sông nghiệp liền bằng cha.